아니 부사서는 까니 누마다 가자고 동포고 해보는 머리 벌어는 부이누고 타봐 부만이 박하봐 그사 kosto. 박하 거서 망자카. Hello guys, welcome back to my channel. Ge hana halam chong na blog ge ang bor thang tong no rong no ma kana. Fighting ge kanya ni bumano thaija thaina kok sung lai nai ge bo bahai ma tong bin sajak ka jang nai mani. Kajang naman tini bahay matong sagadi. 아니 부사서는 까니 누마다 가자고 동포고 해보는 머리 벌어는 부이누고 타봐 부만이 박하봐 그사 kosto. 박하 거서 망자카. 그래서 dolong는 놓고 bakha ebro to 동포고 땀로 무서워 봐 해롱다. 그냥 가냐 버리 벌어 봐 약간마서 공부 하나 봐. 잠만요. Hai sung jamai chong yang go fai sok pai kya ge no no ma khana ke sung gari parking khaya kai ko ka ka bai ma lai kya ge bo ani blog go hai rog ri thangka ge no no ma khana I ko aro no jamai chong ni nok o parang ke kisong church ke kisong baptist church de ang no no bising hapunu ga no Arti saya tong tak. Fighting ke tabuk chini nograi rong no ko thaisa thainai sung lai rong borok boroni phai kya No bro phale mani. Like that. Ma jama sa khanaro. Chini Hong Kong tei Dubai ni phaine rok chini nograi rok belekhena mai o khujak lai kya hani sawo ge mai khujak ge borok yangon dogano phaiye mane rok ma chalai kya ge buak kchung kheno chalai o wari gwari khe tamno jani asuk chalai kha chidu nog nugui ma khanai ko borok chalamen tips pai nai tung hai no hai sungno mai jana ni ring mani bagui jungyang tuima phailai kya tabuk jungyang gate tino hamnai mai jana bagui ki chung mai jana hani habla kya ikono rok nugui ma khana ge baksa borok ke ma su ya khutam bagui ge cherok baksa sokpaya khubla omo ge first best ni bagui borai kheno borok bangkha mai bo khujak khana hani khakhayo belai di borbong khabla ge rok nugui ma khana ki sung tabuk mai jawoi akoi tabuk thanglai sinai chini keina bai jamai no helire lainani Angri kana kita. Hare kumoi. Engke herere bai mane pore ang tabuk monai somoi malainai nongno phono gano
komorok khe ani bahana juk buphaiyong song borok belai khen tongthoklaijak. Hello guys. Bo hingke pipi bwsa darani sajuk kusu hingke bo hingke chungbai thwnglai tolaio belai kheno cute sa yakbo chikon chikon ke thwngui tongo hingke tini ni vlog asung nung sinai next vlog o norway haino hai malai phinai jotono no bye bye.